Ya, Bul, kalau sakit manja banget ya, betah di rumah. Cing, lirik kenapa ngelirik marah? Dikatain. Sehat-sehat ya. Flu terus, flu batuk ini. Disuruh minum vitamin susah banget. Ya, udah kalau minum vitamin enak, Bul. Wah, batuknya. Rekomendasi obat batuk kucing apa ya? Batuknya grog-grog banget ini. Batuk dan flu ya, Bul.